Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти уйрӑмӗн ӗҫне пӗтӗмлетнӗ май делегатсем ҫӗнӗ ертӳҫӗ суйларӗҫ. Халиччен ку тивӗҫе Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов пурнӑҫланӑ пулсан, малашне ӑна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов ертсе пырӗ. Халӑх хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерес тӗллевпе мӗнпур йӗрке хуралне ҫыхӑнтаракан Хӑрушсӑр хула комплекс йӗркелемелле. Раҫҫейри хӑш-пӗр хулара вӑл хута кайнӑ та ӗнтӗ. Халӗ ҫак тӗслӗхе Чӑваш Енре те усӑ курасшӑн. Инкек урайӗнченех сиксе тухма пултарать теҫҫӗ. Вӑрӑ-хурах аллинчен шар курасран, синкерлӗ лару-тӑрӑва ҫакланасран халӑха хӑтарас тӗллевпе хуласенче ятарлӑ видеосӑнав, вӑл е ку ҫынна сӑн-сӑпатран уйӑрса илекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсен тивлечӗпех ҫул-йӗр ҫинчи пӑтӑрмахсем пирки, ҫурт-йӗр таврашӗнчи йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсем ҫинчен хӑвӑрт хыпарлама май пур. Йӗркелӗхе тытса тӑма пулӑшакан тытӑма еплерех пурнӑҫа кӗртмеллине раштавӑн 13-мӗшчен татса памалла.